Lasi non kapachinidunji abangke mo Thangthang Ritlak Ingraji tarik 1 abangke itum Bongchin arnam kipuji arni, lasi kadokave Karbi karkli kaphejo atum aphan an choningrilo, itum Diphu rongsopi along suri suri armung kachetongji aphan nangtum aphan choningrilo, lasi pachinilo. Non kevangji Thangthang tarik 1 lake Karbi aningkan kimi tarik lo, lake Bongchin adap ako arnam pu nang, Tamari ladak AKCA pen thik ponpo, nanglitum kevangji aphan chesik. Tamari angse sita itum ladak mari rap pen nang, arni isi program chot, arni kangsam baji 3 along pen chechekak thulongji, lasi kadokave kevang pen aphan chini thulo. Tarik 5, lapen itum nelitum lapen ni et chocolate pen atum, kan mumut, et addition lapen atum, lapen non abangke chu apor lapen nelitum ini lo, chu samjin pen chun ponlo. Ning arong rat pen ladak Sangma along bang 150 an chetong. Kardom. Bonglangso arong along Rongker karkli pon, Rongker karkli pon sitame pini Ronglong Hemphu lapen Langhe, than achek ama, lukhi achek ama, lahaihui an sitame kurusar atum arkli ponlo lapen bomut bokan tame senlo lapen hanvi sitame chingto-etlo lapen karkli phajo along abang keme-o lapen nelitum ningkan isi along lahai karkli phajo pon nangkok ke choklem chodam lapen keso ke-un-e, avur akrem, laihun, lahaihui nangpangrai dunji, nangparai dunji, lahai aphansi nelitum kacheklemlo. Lasi ako pen sitame lahai Rongker rong-op ke dolo. Lasi aphrang ahut abangke pu Rongker sitame arni belek aningkan sitame lapu arni belek belek si kerjamlo. Sitame non abangke atarik arni isi, non Arkoi achiklo tarik 5 si council pen sitame pathik ponlo, laso ateng si non rat atum sitame arong tin pen sitame chekroi dunsi. Lasi pini arni la Arkoi achiklo tarik 5 sitame nelitum arong pen sitame aningkanvang pusitame laso ateng si Rongker rong-op sitame cheklem dunlo. Lasi adon tin pen sitame chirung chirek pensi nelitum pini arni lahai Rongker sitame pachun pon theklo, lapisi mesen me-et pen sitame pini chun pon theklo. Lasi arong aje aklimangpar kebi kethe pen sitame chetong sarlo, ining arong lo. Pining aningkan ke, pining aningkan abangke bomut bokan ta mesen choklem chodam. Lahai ason sitame mesen ni pusi arnam arni sitame nangthan ponlo. Kardom. Non ilitum pini Rongker Arkoi 5 pu bang sorkar atum pen bang kethipikang pen nelitum Phonglangso arat atum pen nelitum ta chingvai chingsai si nelitum ta bang kethe keding atum pen nangpinthar alam arju nangji pusi nelitum ta chingvai chingsai pen pachun dunlo. Si non abangke Karbi akhei atum aphan tame ejo non kejo methang apusak ave, sojo hongthor ave, puho ave puta chidi nangnelo. Non abangke asap apor la lam nangkekarju atum sita asap along along kedam nang pulo apor kudiver pulo ta non abangke nelitum kechojun si nanglelo. Lasi Karbi akhei atum tame ning oi nangne. Lasi nelitum abangke ho Phonglangso keseng ningkan isi aphi pen, ningkan hini aphi pen nelitum dak ningkan Ningkan 97 pen pangkengsi pini an 2025 an nangtalon dun longlo, charki longlo, chupijong longlo. Pusi nelitum abangke lasi kimi aphan kechok aphan, emethang a-ok apran aphan chot dakali nelitum abangke yo.